An·chingni A·chik a·songo saksa niksenggipa dilgipa donga, aro saksa lekka serakgipa donga, aro saksa poraiao namen chu·a gadango poraigipa donga. Hai an·ching uni janggi tanganiko an·ching sing·e ra·angna. Skanggipa, sir, nang·ko ia somoio grong man·anigimin namen mitela. Sekenba sir, nang·ni atchianiko aro nang·ni ma·gipa pakgipako aganna gita man·genma? Na·simangni dukchake re·bae angko ia pilak dakanirangna anga na·songko namen mitelchengna namnika. Da·o na·simang angni janggi tangani gimin sing·enga. Anga uko aganna kusi ong·bea. Angni atchiram songde Assamni Goalpara districtni song damsa Santipur minggipa songo anga 1934 bilsini July 2 tariko anga uno atchiaha. Ango chingni pagipa Garo Hillsni ong·a. Ua LP school-o teacher ka·na re·ange, ching songo, Santipur songona re·ange, uno chawari nape, uno chinga degiparangko man·aha. Chinga ma·sani, chinga sakgni donga, anga aro angni nogipa. Angni nogipa da·o a·gilsako dongjaha. Nagimin chinga uno atchie, uno poraiaha, LP school-o chinga poraia, jeon angni pagipaba LP school-ni teacher ong·achim. Uni ja·mano anga chingni Santipur songon Middle English School-koba anga poraiaha. Poraima anga middle school-ko 1949 bilsio pass ka·aha. Pass ka·eming anga high school-ode Tura Boys Government School-o anga poraie 1953 bilsio matric-ko pass ka·aha. Matric-ko pass ka·e anga apsan bilsion Guwahatina re·ange Cotton College-o Intermediate of Arts, IA-ko anga uno bilsi 2 poraiaha. Uandake anga Intermediate of Arts-ko 1955 bilsio matchote anga BA-nade anga Kolkatachi re·angaha. Dagima anga Kolkatao Scottish Church College-o anga join ka·aha. Uno anga BA-ko poraiaha, 1953-oni 58-ona. Dake uno poraie anga BA-ko pass ka·e, anga MA-koba Kolkata University-on History-ko anga MA poraiaha. Poraie anga 1958-oni 1960-ona anga MA-ko Kolkata University-o poraie pass ka·aha. Pass ka·eming anga 1961 March-o Union Christian College Barapaniona re·ange uno History-ni lecturer-ko anga kam ka·aha. Uno anga 1961 bilsioni 1978 bilsiona, bilsi 17 adha anga uno lecturer-ni kamko ka·aha. Lecturer ka·e anga ja·manode uno Head of the Department of History, Union Christian College Barapaniba ong·ahachim. Aro anga uno ka·mitingo anga NCC, National Cadet Corps-niba officer ong·e, anga uno bilsi 12-na ka·aha, Lieutenant Captain rank-ona man·aha. Chinga NCC training-ko Patialao, Punjab-o jagittam training ra·a. Uandake uni ja·mano anga NCC-ni officer ong·e, lecturer aro NCC-ni officer ong·e anga kam ka·a. Uandake anga bilsi 17 adhako Union Christian College Barapanio re·ataha. Uni ja·mano anga uno dongmitingon anga PhD-koba Guwahati University-o dakaha. Uno anga PhD-ko uno dongmitingon dake anga 1976 bilsio PhD-koba anga matchote degree-ko man·aha. Uni ja·mano anga bilsi 2 ja·mano, 1978 bilsio anga North Eastern Hill University, Shillongo History Department-o interview pass ka·e, anga uno lecturer ong·aha. Uno, Sir, nang·ni poraimitingora dingtang dingtang kal·anirangna jekai cricket, football iarangna gisik nangjama, NCC-na agreba? Anga angni kam ka·mitingo, Barapaniode, Barapani Union Christian College Barapaniode chinga gimikan chatro chatrirang, teacher-rang gimikan apsan compound-on donga. Residential, completely residential institution. Uandake chinga class-o skian baksanaba, chinga uamang baksa game-rangko kal·dila. Football-rangko kal·dila, volleyball-rangko, basketball, uandake rokom rokom, maiba swimming-koba lake-ba re·baahani gimin, chibolba re·baahani gimin, uarangoba swimming-rangkoba changgiparang skidila. Uandake unode chinga Union Christian College-ode lecturer-rangba, indake academic-na agreba extra kamrangkoba chinga kal·dilaha. Uade nang·ni MA pass ka·mani re·baani ja·mano kam ka·mitingosa ong·jokmo? Kam ka·mitingo. PhD-ko uno dakenjok. Oe. Uno agreba poraimitingoba. Oe, poraimitingo. Poraimitingoba anga dongade Dove Hostel-o donga. Scottish College-ni, Scottish Church College-o ge·bongarang hostel-rang donga. Ge·sade Dove Hostel, uno chinga donga. Unoba chinga nangni indoor games-rangkoba chinga uno kal·a, competition, hostel competition-ode carrom board donga, basketball court donga. Uandake uarangkoba chinga angade gimik game-kon kal·a. Badminton-koba kal·a. Indiba uarangode excel ong·ja. Oe. Indiba hostel-ode, hostel competition-ode carrom-rangode runners up, uandakerang donga. Winner. Indiba uno dongmitingo Scottish Church College-o. Anga an·tangde two round anga poraimitingo anga football-kode kal·anga. Acha. Indiba ja·ararasa. Oe. Boot gankuja unode. Acha, 1955, 54, 55-rangode ja·chija kal·enga. Uandake Calcutta-oba jensal ong·a poraia unoba angade changpaja indiba changsa inter hostel competition-na amo angko sing·a. Na·a football ka·tingna changama inemang. Ka·tingnade changa indiba angade ja·ararasa inemang. Aro kratba cha·a. Maina indai city-ona re·anga. Inode changgipara Bangalirang bang·en changa donga inemang, kratcha·emang. Hai re·bo inemang rimangemang. De ka·tingbo inemang, na ka·tingro namen tang·ata. Ai namen tangade inemang. Dakemang uno college-ni sport in charge-ba nie dongaengakon. Dakemang bia ja·mano sing·emang angko na football kal·rongama, angade bi·sanin jamburarango kal·emang angade kal·rongatingade inemang. Songni bi·sarang jokona inemang. Salgimik gimik kal·abasakoba inemang. De inemang bia angko college-onaba seokjok. Angade boot ganna changja, da·ona ganna man·kuja inemang. Tangkaba dongja angade brenaba. Nun bia uarangkode jajrengna nangja inemang gimikkon complete bian ra·bae on·emang de practice ka·bo inemang. To inter hostel competition-o kal·chenga. Uni ja·manode unoba name nikakon ka·tingarangko, tackle ka·arangko uno bian college-ni team-naba seokjok. Dakemang bilsi 2 anga Scottish Church College-ko represent ka·a. Aro bilsisade one of the best players, ukoba anga award man·a. Uni ja·mano anga BA pass ka·ani ja·mano Calcutta University-ba join ka·a, History Department-o. Dakemang uaba post graduate class-ko represent ka·china gita football-o angko seoka. Unode bilsisade bisong Scottish Church College-ba watna sikja, maina bisongni hostel donga. Uchiba uni anga bilsisade bisongo kal·a, bilsi gipinode anga Calcutta University-ni post graduate class-ko anga represent ka·a. Dakemang bilsi 4-rangde anga Calcutta-o football-rangko kal·a. Aro gisikrangba uchin re·angbatjok poraina bateba maiba ka·e kusi ong·anga. Namen encouragement-rangko man·a. Maina angni chatro sikarangan, college-ni chatro sikarangan agana, unode India-o best player-rang donga. Chuni Goswami-mang. Banerjee-mang donga. Bisongara poraide namja bisongde, indiba college-rango rakkie, law college-rango join ka·eming un college-ko represent ka·aia. Dakeming bisongrang kal·ani ong·ahaode angara defense-o kal·a. Angni student sikarangan agana, Sangma, na·a Chuni Goswami goal chipna ong·ode na·a watnabe? Na·a football-ko miss ka·oba ja·akode miss ka·nabe inemang. Ka·tengaibo, golmal ong·ode chinga donga inemang. Una basakobade uara changroani gimin ja·a goleng goleng dakeming robol-kode bakgitaba tokateming mandekode ka·tengskangaba. Unode golmal ong·na a·bachengeming, ua gurio donggipa gakatgipa police-rang donga unode. Oe. Guri dal·dalgipao. Oe. Bisong chabagnok. Unode student-rangan defend ka·aia. Oe. Angkode jangchio donemang. Uan dake golmal ong·a. Namen uarangna encourage-rangko man·a. Ua somoi mitingora international football player mingsinggipa sawarangchim? Unode Pele-mangde. Oh. Maradona-mangba international ina sokbakuja. Oi. Unigimin angni uno dongakgimin football-na gisik nangbata. Uni ja·manoba angko Calcutta city-o 50-ma 60 college-rang donga. Calcutta University under-o. Unigimin Calcutta University-ko represent ka·naba trial-na chingko okamachim. Oh. Angko okama, niko Naga saksako okama. Indiba Robibar pring ong·anigimin angni ripeng sikarangan, aia, Robibarode an·ching giljachi ronga maina igen. Inabe inemang beng·ani mangaba iangjajok. Unigimin angaba Calcutta University-kode represent ka·jajok. Trial-na iangja. Oh. Uan dake uno maiba, una gede uan hostel-o kal·e roa. Indiba main angni uno, I left a mark ine agana man·gen. Uade football ong·a. Sir, na·a da·o poraiasan ong·aja. Nang·ni poraia joljol na·a sports-naba bilongen gisik nanggipa ong·animna chinga nang·ko ma·sijok. Sir, nakpile skangonin pilimangni somoio jekai mingsinga, ua somoio mingsingen A·chikmangba saksa football kal·gipa dongachim. Best of the player-rangko man·pilemna Kolkatarango skangon represent ka·gipa an·chingni dilgiparang dongachim. Indaken bisongni ja·chongrang an·ching A·chik a·songoba bang·a A·chik a·songgimin football kal·anirangkoba dakenga. Unigimin poraiasan ong·aija an·ching dake sports-rangkoba kal·na nanga inbako sir-ni kam ka·aniko an·ching nikatna man·gen. Sir, una griba nang·ni poraianiko na·a aganjok. Dakemna nang·ni porai mitingo robol kal·anikoba aganjok. Nang·ni kam ka·anirangkoba joljol aganatna man·genma? Da·o 1960 bilsio anga MA final-ko on·na am·engachim. Study ka·engachim. July jan porikade ong·achim, indiba golmalrang political trouble ong·anigimin December-ona ra·doatjok. Dakeming jadokde indaken dongaijok, football kal·e rojok. Indakmiting somoio chingni Scottish Church College-ni principal-an bilsisana skang Union Christian College Barapaniona principal ong·e re·bajok. Oh. Dakeming bia angni porika on·na skang Calcutta-chi visit ka·eming, chingni hostel-ko visit ka·a, DAP hostel-ko. Uno angko grongeming sing·a, na·a mai dakenga. Uno anga agana angade history-o final exam-ko on·na am·enga, da·o December jaon ina. Nide na·a porika matchotariengkon Union Christian College Barapanina re·babo, lecture ka·bo. Jensalo result man·aha, uno nang·ko confirm ka·gen. Angaba anga porika on·chengkuna, nemang anga nang·na uiatgen, nemang aganemo on·ajok. Jensalo porika matchotaha, unora angaba uchi joljol re·angnade angaba kenjok. Maibake porika namjana nangode anga student-rangni mikkango kratcha·gen nemang. Ine anga bina seataijok, sir anga matchotjok, indiba anga result-ko seng·gen. Dakeming 1961 bilsio February jaon anga result-koba man·sojok, pass ka·aha nemang. Unode anga, uni ja·manode anga bina uiatjok, anga pass-de ka·aha. Anga uno Kharkutta High School-o temporary ka·e rosoengachim, indin roan pal. Indiba anga angni principal-na, Dr. Taylor-na, college-ona seatjok, anga pass ka·aha, no, bia angko okamata. Na·a bakbak re·baeming join ka·aibo ineming. Uno anga March-o re·angeming, uno join ka·jok. 1961 bilsioni March-oni anga 78 bilsiona anga uno bilsi 6, bilsi 17 adha anga uno lecturer kam ka·aha. Aro ja·manode head of department ong·a. Ningkode NCC, National Cadet Corps-oba anga training matchoteming uno officer kam ka·a. Uno ka·mitingon anga PhD-koba daka. Attamode student-rangming anga football-rangko kal·dila. Volleyball-rangko, basketball-rangko anga kal·a. Bisongko skichola gita. Ningkode research-ba daka, Guwahati University-o. Research dakeming unon bilsi 5. 1970-o anga register ka·a, 75, 1975 bilsio anga submit ka·a, 76-o result man·eming anga PhD-ko man·a. Uni ja·mano anga uchi advertise ka·a, indiba somai nanga, NEHU-ba somai ra·eming anga 1978 bilsiosa anga uno lecturer-ni, assistant professor-ni kamko man·enga. NEHU? NEHU, Shillong-o. Shillong. Daeming uno 78-oni, 1978-oni 1996-ona, bilsi 17 anga uno kam ka·a. Uan lecturer, chingni somoide lecturer inena, reader inena, da·ode assistant professor, associate professor, professor. Professor ong·eming head of the department-ba ong·a. Uandakeming uno mitingan angko ia professor in charge of law and order problem of the students, ukoba anga proctor dakeba rakkia, part time. Uade student-rangko nina nanga ga·aka. Hostel-rang law and order problem, Shillong-ode golmalba ong·bea. Uarangkoba dakjola. Uandake unon ki·tapba sena a·bachenga. Uandake anga 1996-ona kam ka·eming uan bilsi 60 ong·ahon anga retire-ba ong·jok. Indiba anga bisong angna bilsi 2 extension-ko on·achim. Indiba indakmiting somoio, 95 December-o anga retire ong·a. Bilsi 2 angko extension on·achim. Indiba Turao campus kulichina gita angko watatskajok. Indakeming anga 1996-ni March jao Turaona re·baeming anga ia Chandmario Boys Hostel-o anga NEHU-ni office-ko, NEHU campus-ni office-ko a·bachengeming 1996-oni 2000 bilsiona anga ino Pro Vice Chancellor ong·eming anga kam ka·a. Ino kam ka·mitingo anga angni main kamde, mongsonggipa kamde, aro angni contribution, maiba anga A·chik a·songna, jattangna contribution dakaha ong·ode, angni nikani gitade, ia NEHU campus-na permanent a·ako ra·na man·ani nanga ong·aha. Da·o jeon an·ching NEHU campus dakenga, uko anga neng·e dike, anga nokma sakgittam a·kingni a·a ong·a, nokmarangko approach ka·a, chra angderangko gimikkon approach ka·a, namen neng·a. Uarangko ka·eming anga uako aro Meghalaya government-nikoba tangkaba man·na neng·a, compensation nanga. A·ani compensation. Uarangna neng·e dakrikeming Shillong re·anga, changkanti nanga, minister-rangko approach ka·a, Chief Minister, Education Minister, sakode ka·ja, Governor ka·a. Uandake krenge dakanichi anga bon·kame campus-ko, a·ako man·a. 339 baitaba lesa a·a. 330 neba 330 bigha a·ako anga man·e on·jok. Dakemang ukako anga a·bachengnade man·jaha, indiba ari simarangko sale, uarangko dakemang anga complete ong·e dakba. Uan dake anga, uan angni contribution anga chanchia an·tangnade, indake ra·a. Aroba iano Garo department-ko anga kulina man·ahani gimin kusi ong·a. Aro anga Garo department-o, MA Garo department-o anga an·tangba skia. History of Garo Literature-ko angan ki·tapa sea, aro angan ukoba skia. Uarangan angni NEHU campus-o dongmitingo angni mongsonggipa kamrang ong·a. Uni ja·mano anga indakmiting somoion anga ia Nokma Council-koba angni office-on, Pro Vice Chancellor-ni office-on, ia Chandmarion anga a·bachengata. Shillongni mabarang CM, Sordar, ua dakgiparang angko request ka·a, na·a organize ka·na man·genma Nokmarangko. Chinga Meghalaya gimikko ia indigenous chief-ni association-ko dakna sikenga inemang. Dakemang anga ino organize ka·diljok, bilsisade anga nokchakaha unon, Nokmarangko, meeting-rang ka·a, Shillongniba re·anga, anga nokchakeming, Council of Nokmas-koba unon anga form ka·dila. Iakoba, iaba mingsa angni contribution gita ong·a. Uni ja·mano anga baita bilsirangde indin dongjok, Nokma Council-ni advisor ong·eming, uarango anga busy ong·e rakkia. Aro A·chik Literature Society-koba kulieming uarangoba anga kam ka·a. Senior citizen, iarangoba senior citizen forum-rangoba kam ka·a. Uandake anga jeon nikode All Mahari Association Tura, uarangoba anga kam ka·a, president-ba ong·a. Uandake anga man·a dipet kam ka·jok, adita bilsirangnade. Uni ja·mano ICFAI University Meghalaya-ba re·bajok, private university. Dakemang bisongba ondisa experience ong·gipa mandeko am·eming angko saoba aganakon angko approach ka·a. Dakemang anga ICFAI University Meghalaya-o iano anga ia bajaro unode ka·enga. Sundari. Sundari, iano hotel kosako ka·engachim, uno anga join ka·a. Indiba angni uno main angni mongsonggipa kamde, bisongba angko agana dakchakchina. A·a ra·eming uno a·bachengchina. Uni gimin angni main activities-de unoba a·a am·ani. Jeon da·o ka·enga, Dakopgre uachi, Danakgre, Dakopgre ua jol uachi a·ako man·eming, anga unoba, uno bilsi 5 a·ata anga uno ka·a. Pro Vice Chancellor ong·eming. Dakeming angni mongsonggipa kamde, uno a·ako ra·eming, uno nokkoba rika, crore 10-ni nokko bisong building-ko dakna on·a. Dakeming ja·manode escalation barianga. Ua nok angni kamde a·a ra·eming, uko patta dake on·eming, uni ari simarangko saleming, na boundary-rangko dakeming, uni nokko rika, nok rikeming, Sundari, uni bajarni Sundarioniko uchina ra·angeming, gimikko organize ka·eming, anga retire ong·a. 2014-o. Da·o sir, an·chingna bini kam ka·anirangni gimin, aro kam ka·anio bini chu·sokgipa kamrangni giminba talataha. Indakgimin an·ching biko neng·genchim ong·oba an·ching sing·e ra·angkugen. Indakgimin, sir, na·a nang·ni kam ka·a jakchakjamitingo, nang·ni poraimitingo, nang·ni uchi uchi dakmiting somoio, nang·ko lekka seanirangba bang·ani chinga ma·sia. Uni gimin, barita kingrang na·a lekkarangko seaha ukoba na·a talatna man·genma? Anga A·chikkuchi da·o dipet king 13 ki·taprangko seaha. Aro English-chi king 12-ko seaha. Gimik 25. 25. Indiba aro da·o kinggnide press-o dongenga. Kingsako Tura Book Room chapa ka·atenga. Kingipinko Students Book Emporium Ringri uno ka·atenga. Nigde article ge·sako NEHU Tura campus-ni History Department Bhopalo, Madhya Pradesh-ni Bhopalo ua chapa ka·atenga. Iarang da·o dongenga. Uarangko chanode 25 batangjok. 27 iarang dake ong·angaha. Unbaksana article seade angade 200-rangba ong·pilgnok. Maibachiba mingsa article angni segipade anga France-chi anga, Paris-o anga donga. Paris-o anga jasa dongeming research daka. Uno uni report-rangko, angni report-rangko anga sea, maiko finding anga man·jok. Uarangko anga article-rangko sea. Article seade anga 200-ba international level-oba anga sejok. Paitbari ia Wadakokre. Uarangniba anga sejok, uko Australia-o publish ka·a. Calcutta University-oba anga uanake anga ka·a, international level-o ka·a, national level-oba anga ka·a, regional level-oba ka·a. Anga North East India History Association-ni lifetime member ong·a, da·ona kingking. Anga uni skangba treasurer-ba ong·a. Uanoba anga bilsiantin bisong annual conference-ko daka, uano anga article-koba seronga, da·osa anga uno sejajok. Uandake article-rangko rokom rokom sea, aro ino Garo Hills-o bang·a ia souvenir mondolini, krimarangni, maharirangni, songrang, school-rangni souvenir manianirango angko aditan aganani gimin anga uarangoba sea. Unagreba anga A·chik ku·rang, A·chik ripeng, uanake Do·kua, uanake nokdongko magazine-rangan daka, uarangoba anga article-ko sea. Unagreba anga gipin gipin mabarangni sonarangni giminba extensive study-rangko dakeming anga uarangko sea. National level-rangoba anga sea. Togan Nengminja uarangko, Togan Nengminjako manianioba tarikko angan on·gipa ong·a. December, a·bachengo December 10-ko anga man·a. Indiba ja·mano name history-ko anga record, British record-ko London-oniko man·a. Paris-oni ja·mano anga London-ona i·anga. Angni record-ko man·baniko niora daora December 10, 1872. December 10-ode British-rang Sokbara, Chisobibraona attamchi camp ka·a. Uno A·chikrang attack-de ka·a, ka·ade. Indiba silai pongsa tam goaton kenja gokem katangpilaia unode. Unigimin unode Toganba sija, darangba sija. Angare ukon a·bachengode uan neming 10, December 10-ko sajade bilsignirangde mania, December 10-ko. Ja·mano name porairanghang. Uni ja·mano salgnini ja·manosa 12-osa attack ka·taiming unon Togan mangsia. Unigimin uarangko anga suggestion on·a, Meghalaya government-na, Captain Sangma uno Chief Minister ong·a, Sanford Marak Education Minister ong·a, Sanford Marakan angko okamateming uarangko dakchina on·a. Dakeming uno chinga Captain Sangma Chief Minister chinga discuss ka·eming, beben angko am·china on·a, sako, bisongde Jaintia Hills-o Kiang Nangbah, Jaintia Hills, Khasi Hills-o Tirot Sing-ko on·a, A·chikranga sako. De angko aganana sebo ine. Anga sakgittamko on·a, Chief Minister-na. Phukon N Sangma. Daluni. Niko Togan N Sangma. Nengminjarara uba. Niko Sonaram Sangma. Bakrapurni. Phukon Sangmakode bini chasong skanakon, hat, uade kraja inemang ukode jegala. Sonaramkora bini main activities-an Assam-o ong·ani gimin uade ma·kejawa inemang, Togan Nengminjako bon·kamode select ka·a. Uandake ukoba, uarangoba angni contribution-de dongaha, angan life-koba see on·a. Uni ja·mano Sonaramkoba anga manidila, Bakrapur songo, jeon bini gopram ong·a. Uarangba Nokma Council-ko dakdila, uandake aditan man·a dipete an·tangni changa sapani gita dake nijok. Iarangan angni activities-rang donga, aro iarangna anga kusiba ong·a. Indiba dakna nangade bang·kuenga. Sir. Sir, an·chingna aganjok bia kam ka·miting somoion bang·a on·gilanirangkoba, an·chingni local-o ong·jamaina, an·chingni state ong·jamaina, national ong·jamaina, international ong·jamaina, sia jotachiba bilongen an·chingna on·gilangaha, an·chingni A·chik a·songna, an·chingni a·gilsakna on·gilangaha. Unigimin bilongen sir-ko mitelna nanga ga·aka. Angade namen mitelbejok sir, nang·ni indakgipa kamrangna. Unbaksanaba salar an·chingni skigipara ia sia jotaniosan, poraianiosan, ba sports-osan kal·a bakko ra·ema, ma biara politics-oba bakko ra·ama, hai an·ching sir-ni agananiko an·ching knangna. Politics. Oe, sir. Oe, angni ambition-an anga porai man·ode IAS-ko dakgen. IAS-ko anga, IAS-na re·anggen, retire ong·ode anga politics dakgen. Angni ambition dongachim. Indiba anga porai man·ora da·ora lecturer re·angjok, da·si agangimin gita. Oe. Union Christian College. Da·o uno lecturer ka·ora da·ora Meghalaya hill state-na dakrikchimenga. Oe. Dakeming Shillongni bang·a organization-rangan, literary organization-rang, da·ode A·chikrangni giminba sechina mande am·engjok. Bisongde setokjok, bisongde sena changgipa bang·a. Da·o A·chikrangode chingara sako aganbo neming da·o late HSLC-ni somoio Hill State Movement-o chingaba meeting-rang attend ka·eming, nanga gita suggestion-rangko on·para. Uandake dakeming involve ong·roroa. Uandake jensalo Captain Sangma Congress-o join ka·angjok. Uni ja·manode APHLC-ni president Modi K Marakko songjok. Da·ode Modi K Marakni ja·manode, da·ode bisongara agana president-de a·bachengaonin APHLC-nide A·chik ong·a. Secretary, General Secretary-de Khasi. Uni gimin ia tradition-ko rakkikuna nanggen. Da·ode Captain Sangmaba dongjajok, Modi Marakba dongjajok, A·chik sawa ong·gen. Da·ode angko propose ka·jok. Oh. Uni gimin APHLC-ni bon·kamgipa president angan. Oh. Angni somoion APHLC-koba dissolve ka·jok. Delhi-china re·ange, angming Nichols Roy, Stanley Nichols Roy, General Secretary sakgni re·angeming, chingan dissolve ka·a. Maina HSPDP, PDIC, gimik regional party-rangan apsan ong·gen neming tik ka·tokarang. Gimikan dissolve ka·tokeming, ge·sa gital. To dakjok gitalko. Uni gimin angni somoion APHLC-koba dissolve ka·jok. Dakeming gital party-ko maiwajok, HPU, Hills People Union. Unoba da·ode A·chikrangan ong·na nanga neming da·ode angkoba HPU-ni president songtaijok. Uandake anga involve ong·angjok. Part time. Uan HPU, ukode anga 1995-ona daka. Jensalo anga Turaona Pro Vice Chancellor ong·e re·baa, unode anga watna nanga ga·akjok. Unon anga politics-oba ra·jajok. Unbaksanaba anga APHLC-ni president ong·mitingo, president ong·eming chakatnaba namacha NEHU professor-rangde man·aiaro. Oe. Politics-ba dakna man·aia, teacher-ba ong·na man·aia. Uni gimin anga chakata, baitaba chang. Kharkutta-ba chakata, Turaba chakata, Kherapharaba chakata, man·ja. Uni gimin angade politics-ni mandean ong·ja. Angara tol·naba changja, ringba ringja, cha·ba cha·ja. Anga an·tangni defect-kode uia. Manderangan uko sandichengaiaro, gitok ra·nakosa. Angara uko daknan undita chasongna anga student-rangming ua life-o dongahamo. Uandakgipa level-onade anga tang·onbana man·jaharo. Uni gimin angade changantin anga uia angade ong·jawa neming. Indiba angara kamara dongaiani gimin angaba dukba ong·ja. Actually-de, da·o nipilate niode, anga politics-o man·jaha, angnade uan blessing. Anga at least education ia line-ode indakgipaona sokbana man·aha. Anga dongjode haita NEHU campus-ba iba me·ba jachima. Maina aro ICFAI-ba indake man·ama man·jaochima anga uija. Ong·naba donga anga dongjaba saoba indiba ua somoiode A·chikrangode anga sanchim, ua position-o donggipade. Uni gimin politics-o man·jamani, angade bilongen Nokgipako mittelpilaijok. It's a blessing in disguise. Maina politics-ode na term-sarangsa MLA ong·na man·a, node matnanganirang bang·baia. Contribution-ba daknaba man·srangjawa. Uni gimin anga chanchia ia da·o gita jedake ong·baha. Ia Nokgipani dilani. Aro anga ianon angni contribution-ko bang·bate dakna man·aha ine angade ka·donga. Politics-ode angade man·jawachim. Uni gimin angade fail ong·aniba angade mamung duk ong·jajawa. No regrets. Okay. Acha sir, gimikon bako ra·jok. Demna nang·ni noktang ba·ku dakanikora bang·gija talatna man·genma? Oe, anga Union Christian College Barapanio lecturer kam ka·atengo. Ia da·o jekon anga jekim debaha. Uko gronga, bia uno poraienga. Dakemang ukon namnikrikemang chinga bia uno IA-ko poraia. Uni ja·manode bia Cotton College-ona re·baemang BA-kode poraia. Poraiani ja·mano, BA pass ka·ani ja·mano unon Christian Girls School-on biaba kam ka·engachim, assistant teacher. Dakemang chinga unon nikrikemang, namnikrikemang, chinga bia ka·na tikaemang, 1965 bilsio chinga bia ka·a. Ianon Turaon bia ka·a. Bia ka·e chinga Union Christian College-on donga, uni ja·mano Shillong-o donga. Retire ong·manosa biaba assistant teacher dake secondary school-o ka·a. Ianon Tura MP school-on ka·chenga. Uni ja·mano bilsisa ja·mano re·angemang bia Shillong-o Jail Road, Shillong Jail Road Girls High School-o, Government High School-o ka·emang, biaba uno retire ong·a. Uandake chinga retire ong·mano inona re·baemang ia angni ong·biteni on·anggipa ia a·a, jeon chinga nokrike, iano nokrike chinga dongpa. Chingo degipa sakgittam dongachim. Skanggipade ian da·o dongenga. Gnigipa depante dongachim, deba bia bilsi 10 ong·on a·gilsakko watangjok. Uni nikengo nogipa donga. Da·ode ango uan depante saksa, demechik saksa. Angni demechikgipara uan B.Ed College Rongkono senior lecturer dake ong·paenga. Biaba PhD-ko man·aha. Uandaken chinga Depantegipa? Depantegipade? O, depantegipa Turao lecturer ka·achim. Adita bilsirang lecturer ka·ani ja·mano, o principal ong·giparang retire ong·ango bini turn sokbao biaba man·pahakon. Da·oba bilsi gnima, bilsi gittamrang ong·angahakon. Unon da·oba, da·ona kingking biaba unon dongkuenga. Nang·ni Da·o uno su·gipa donga. Angni depantegipa sakgni donga. Depante saksa, demechik saksa. Depantegipade indin bon·engjok, denggu dake. Demechikgipade engineer pass ka·emang kamde man·kuja. Da·oni demechikgipaba, demechik saksa, depante saksa donga. Demechikgipade da·o NEHU-on PhD dakemang da·o submit ka·na nangenga, PhD-ko, thesis-ko. Aro part time-de Tura Government College-on bia ka·engakon morning section maibarango. Uandake noktangko chinga dakpa. Nang·ni poraiani gitan bisongba poraigipaon kam ka·tokaengjok gimik depanterangan. Depanteba demechikba kam ka·engjok. Gimikan gitan ong·engjok, education department napor jikgipa, degipa. Sir, chingni da·alo nang· baksa ong·na man·ani gimin bilongen mitela, sir. Dakemna bon·kame chinga minggni, minggittam point-rang dongkuengachim, minggittam sing·ani ong·gechim. Nang·ni janggi tanganio duk ong·batgipa salrang dongama, ukon talatna man·genma? Kusi ong·batgipa. Duk ong·batgipa? Duk ong·batgipa. Angni nikade, janggi tangani gadang ge·prakon bi·sa mitingo, dal·drobao, dal·ahao, kam ka·o, bude pao, every stage of life. Mo, dukba donga, sukba donga. Kusiniba donga, duknirangba donga, re·chapbaia. Bakon duk ong·batgiparang ine angade agana man·gen. Indiba sing·anina aganchakna nangade ga·aka. Unigimin angni songo dongmitingo angni ma·gipani watangani ja·mano anga aditan dukrangkode man·aha. Maina agangimin gita, ka·sa ka·sanoba ma·gipa gita dongjaenggipa gita daka. Unigimin uarango anga chanchiatpile, dukrangkode anga pagipade busy ong·a. Skulba ka·a, pamongba ka·a, songsaroba dila. Uchi uchi re·eming niroknade man·ja. Ma·de tanggiparangara dedrangrang dongangjok. Ua dake. Indiba jeba ong·bo, angni pagipa aro angni ma·degipaba object-de ka·ja. Angni porairangonde ra·chaksoe mai daken matchotaha, man·e tangka bang·ade ong·ja, indiba kusi ong·en dakchakeming anga ia level-ona sokbana man·aha. Unigimin duknirangko hisapode haida compare ka·ode uarangan ong·genkon. Dukkon agana, unigimin kusi ong·batgipa salkoba dongengnaba donga, ukon agana man·genma? Kusi ong·batgipa inede bakon agangen, indiba anga kusi ong·ade, ia PhD man·oba anga kusi ong·a. Aroba jensalo anga ia NEHU campus-ko ino establish ka·na man·jok, unoba angni kusini donga. At least, chasong gitalrangna, ia gipinchi re·angna nanggija adita subject-rangkon ianon MA-ko matchotna man·a, ba cholko dake on·na man·ahani gimin anga kusi namen ong·a. Campus-koba man·e on·ani gimin. Uandake ICFAI University Meghalaya Tura, ukoba anga a·ako ra·eming, nokrangko rike, a·bachengatna man·ahani gimin, unoba angni kusinide ong·ahane angaba. Neng·de neng·aha, angni bilsiba re·angahani gimin, indiba kusi donga. Iarangan angni kusi ong·batani sal somoirang ong·a ine anga da·o feel ka·enga. An·chingna skigipa bang·a kattarangkon aganaha. Indiba bon·kame bini agankubataniko an·ching hai knangna. Skigipa sir, na·a A·chik a·songni mikkangchi janggi tanganina mai dakgipa ku·patanirangko on·na sika, na·a uko agana man·genma? Angade maiko ku·pate ku·patigen. Indiba angni janggi tangao nikanide, na·a maikoba a·songna contribution-ko dakpana sika ong·ode, na·a hard working ong·na nanga. Anga an·tangan uandakgipa, angade naturally brilliant student-de ong·ja. Angade ukode admit ka·a. Indiba hard work-de ango donga. Anga PhD-na research dakmitingo Barapanio donga. Uade Shillong Guwahati road-oni kilometer 7 donga. Uko anga pringo ja·chieming, bus-rang ong·jamaina, truck-rang ong·jamaina, Guwahationa re·anga. Guwahationi anga Jalukbari Guwahati University-na re·anga. Sal 1 baji dakarangna soka. Guide-ko grongeming anga attamo re·baa. Sokbapilode anga ua kilometer 7-ko ja·chi re·baa. Demon mal 9 bajirangosa sokbaa saksan. Uandake indiba angni determination miksonganian anga iako matchotna nanga, PhD-ko anga man·na nanga. Ua determination-o anga iko dakaha. Uan angni re·mikkangao, mikkangchi janggi tangao, contribution-na uan angni kam ka·ani ong·a. Uandake rake kam ka·eming anga indakgipa level-ona anga sokdopajok. Ua indakgipa level-ona sokbaosa na indakgipa contribution-ko on·na man·jok. Uni gimin angni nikanide, an·ching mikkangchi a·songko jattangko de·dona sika ong·ode, na an·tangan rake kam ka·gipa ong·na nanggen. An·tangko tarisotogipa ong·na nanggen. An·tangko na tarichengjaode, na namgipa contribution-ko dakna man·jawa. Uni gimin angni chasong damberangni manderangna agananide, da·ororona a·songna facility bang·en bang·jok. Gimikkon na library-rangchi, London-rangchi, maibarangchi, Delhi-rangchi na nangjajok. Mobile-on, maibaon, internet-on a·song gimikkon man·aijok. Na·songna, chingade jakchi setekteka. London-o chinga library-o ka·mitingode, chinga ball pen-kon jakkalna man·ja, on·ja. Lead pencil-chisa sena on·aia. Bisongan on·a, sharpener-ko on·gen, pencil ge·sa on·gen, lekkakode an·tang ra·na nanggen. Ua lead pencil-chisa sena nanggen, salgimikna copy ka·e ra·bao. Indiba chinga maming gita nikja. Uano, nang·ni gisikan badita sena man·a, inditasan maming gita nikja nang·ni neng·akode. Uni gimin uarangan mikkangchina na an·tangnaba, janggi tangani tangdonaba, uarangsa dakchaka. Aro uandakgipa position ong·esa na jatnaba, a·songtangnaba, na maiba on·gilaniko on·na man·a. Uni gimin angni chadamberangni agananide, an·ching an·tangtangan somoion, student miting somoion, mikkangchina an·tangtangko prepare ka·na nanga. Well prepare ong·osa na nama contribution dakna man·gen. Unosa nang·ni janggi tanganiba, na nambate janggi tangna man·gen, aro na kusi ong·batgipa mandeba ong·gen. Aro a·songnaba namgni uasa ong·batgen. Iarangkosa anga agane man·aigen. An·ching skigipa namen an·chingna ku·patijok, mikkangchina an·ching an·tangtangko tarina ong·ode, bilongen an·ching an·tangtangko on·kange raka ja·ku ga·aniko ga·na nanga. Uni gimin an·chingni skigipa Dr. Milton S. Sangma, da·alo an·chingna ku·patiaha, nisoenggipa sakantiko mitelbea. Sir nang·koba kan·dikgipa ia agananirango agana cholrahani gimin nang·koba namen mitela. Nang·ni janggi tanganio, aro nang·ni noktangna, aro A·chik a·song gimikna mikkangchi Nokgipa pakmae patiskachina, mitela. Na·songkoba anga namen mitelbea, na·simang duk chake re·baeming somoiko re·ataha, na·song gimikkon mitela. Mitela, sir.